Le soleil se couchait lentement derrière l'eau ambrée, laissant place au bleu de la nuit accompagné de ses innombrables étoiles. Kaminari et Ashido avaient allumé la lampe torche de leur portable pour s'éclairer quand l'un d'entre eux parlait ou pour simplement prendre une bière, les seules bouteilles que Sero avait achetées dans la glacière. Kirishima racontait des blagues plus ou moins drôles, mais qui mettaient une bonne ambiance dans le groupe. Même Katsuki se mêla à eux en plaisantant sur les blagues nulles et de mauvais goût que pouvaient balancer les trois autres. C'était chaleureux. Quand le ciel devint noir, Kaminari se leva et sortit son briquet pour commencer à allumer les petites fusées. Sero l'assistait et Ashido regardait impatiemment le ciel. Katsuki et Kirishima s'étaient éloignés, le blond muni de son appareil photo. Kaminari galérait à allumer les fusées. Kirishima en profita pour briser le silence. La soirée te plaît ? Ça pourrait être pire, dit-il avec flegme. Avoue, tu kiffes. Le taquina le roux en reposant son coude sur l'épaule de Katsuki. Le blond ne s'y faisait vraiment pas à cette façon tellement naturelle qu'avait Kirishima d'être proche de lui sans sentir de malaise à le coller. Katsuki, lui, ressentait toujours le besoin de s'écarter mais n'y parvenait jamais. Le contact de Kirishima le mettait certes mal à l'aise, mais ne le dégoûtait pas pour autant. Les frissons qui le parcouraient n'étaient certainement pas de dégoût, mais quelque chose de plus profond. Quelque chose que le jeune homme ne s'avouait pas. Les deux garçons tournèrent instantanément leur tête vers le ciel quand une explosion de couleurs apparut parmi les étoiles. Kaminari sauta de joie en criant qu'il était le meilleur. Katsuki en doutait vraiment. Ce dernier profita de l'hilarité générale pour prendre ses photos. Il captura les feux d'artifice, malgré le fait que les couleurs n'apparaissaient pas vraiment. C'étaient des petits feux d'artifice, pas du genre fête nationale. Katsuki prit aussi ses nouveaux amis en photo, se gardant leur joie, leur sourire. Cette bonne humeur, ça faisait des années qu'il n'en avait pas ressenti une aussi forte. Un timide sourire se grava sur ses lèvres closes. Sourire qui disparut en même temps que son appareil à présent, dans les mains de son élève qui lui lança un regard joueur. « Rends-moi ça, tête d'ortie !» grogna le blond. « Viens le chercher !» s'amusa Kirishima qui prit une rapide photo du blond aveuglé par le flash. Une course-poursuite dans le sable suivit la provocation gratuite de Kirishima. Il remercia intérieurement son élève en le voyant s'éloigner de l'eau dangereusement proche pour rester sur le sable sec. Mais ça ne lui suffit pas à lui convaincre de laisser son précieux appareil entre les mains de cette tête d'ortie. À bout de souffle, Noro s'arrêta et Katsuki récupéra son bien qui retrouva sa pochette, bien en sécurité. Il déposa le tout près des serviettes avant de retourner vers Kirishima avec une bonne idée de vengeance en tête. Il se saisit du col du t-shirt du roux et marcha lentement vers le bord de l'eau, mais pas simple avec une boule d'énergie qui remue dans tous les sens pour s'échapper. Il abandonna rapidement une fois le cul en l'air. Je doute. « Enfoiré, elle est froide !» s'exclama Kirishima. « Tu l'as cherché ?» Son élève ne dit pas son dernier mot, car il se saisit de la jambe de Katsuki pour la tirer et l'envoyer à la renverse. À présent, les deux finirent trempés et frigorifiés. « Connard !»« Tu l'as cherché !» répéta Kirishima en souriant. Le blond éclaboussa rageusement Kirishima qui répondit à cette attaque. Le froid se fit vite oublier et les deux hommes continuèrent de s'envoyer de l'eau salée à la figure. Le roux était au bord des larmes à force de s'exclamer comme il le faisait, et Katsuki n'arrivait plus à contenir des éclats de rire qui lui coupaient le souffle. Katsuki riait, sincèrement, à cet instant. Katsuki était heureux. Plus heureux qu'il ne l'avait jamais été, à aucun moment de sa vie. Les deux jeunes hommes reprenaient lentement leur respiration, trempés de la tête aux pieds, leur sourire rayonnant. Le blond put enfin découvrir les cheveux de Kirishima au naturel. Et comme il le pensait, tout retombait à plat sur sa tête, lui cachant le haut du visage. Cette coupe de cheveux le rajeunissait un peu. Ce moment, Katsuki le captura, pas avec son appareil photo, mais avec ses yeux et sa mémoire. Comment vouloir effacer ce moment d'intense bonheur, cette chaleur qui le réchauffait du froid extérieur? Le blond aurait voulu que le temps s'arrête pour toujours et oublier sa vie monotone. À quoi il pensait? Pourquoi ses joues lui brûlaient? Son cœur battait vite, trop vite pour être normal. Et Kirishima, s'approchant lentement, n'arrangeait rien. Et quand il le frôla pour sortir de l'eau, quand il posa sa main sur son épaule, son organe vital eut un arrêt. Leurs yeux se trouvèrent pour ne plus se quitter le temps de quelques secondes, jusqu'à ce que son élève ne commence à frissonner, à sortir en vitesse de l'eau salée et courir jusqu'aux serviettes. Les feux d'artifice s'étaient arrêtés.